chicos, ¿cómo están? Ahora vamos a ver otro video. Vamos a hacer slime. Antes se cortó un poco el video, pero entonces vamos a hacer slime. Vamos a necesitar resistol líquido, frío, pintura, colorante recomendado, pues colorante. Entonces vamos a necesitar agua, algo para mover y un recipiente. Bueno, vamos a poner en este vasito. Miren, este está un poco hinchado, pero no importa. Vamos a poner, listo. Ahora, vamos a ponerle esta pintura. ¿Para qué me falta? Listo. Pero poquito no quiero pintar cosas. Ahora le vamos a ir revolviendo aquí. Ahora le vamos a poner un poco más de agua. Pero no exageren, así no va a salir poquito. Así, revolviendo. Listo, ya está hecho. Ahora vamos bueno, pues miren, vamos a sacarlo. Está un poco difícil de sacar. Pero es que se pegó un poquito, no sé por qué. Bueno, les traigo miren, van a ver cómo salía, pero ya volvió. Es que miren, esto es muy poquito. Miren, es muy poquito, pero, o sea, ese slime que hice muy poquito porque, pues, no tengo tanto resistor ni esto es lo único que tuve. Entonces, pues voy a hacer un slime. Es que, pero miren, o sea, la verdad sí sirve, o sea. ¿Ya te estoy aquí? ¿No me veo ahí? No. Entonces, bueno, A ver si no me veo ahí. Sí. ¿Qué pasó a mi mamá? Sí, rápido. Entonces, miren. ¿Sí? Y pues sí sale, o sea, es muy fácil porque porque solo necesito ratón, pintura, algo para ponerlo y algo para revolver. Es muy fácil porque hay otras recetas que van a pintar y pues todo eso. Y pues espero que les haya gustado el video, suscríbanse y denle like, bye.